Bonjour et bienvenue sur ma chaîne. Aujourd'hui, on va préparer ensemble un tiramisu avec deux saveurs différentes. On va utiliser du spéculoos et du caramel au beurre salé et également du gâteau cuillère. Vous n'êtes pas obligé d'utiliser cette marque, vous pouvez utiliser n'importe quelle marque. Ce type de gâteau existe dans tous les magasins. Donc, on a également besoin de 40 g de sucre que j'ai déjà pesé, du sucre semoule, 4 œufs et du café que j'ai préalablement préparé. Je vais également utiliser du vanille liquide, mais vous pouvez aussi utiliser du sucre vanillé, hein, c'est comme vous voulez. Moi j'utilise de la vanille liquide parce que j'en ai tout le temps à la maison, mais cette marque de sucre vanillé est également très bien. Et j'aurai également besoin, donc pour cette recette, de 250 g de mascarpone. Donc les œufs, j'ai séparé les blancs des jaunes, donc restez avec moi pour voir la méthode. دونك السلام عليكم. اليوم غادي نوجدو تيراميسو بجوج ديال النكهات مختلفة، نكهة ديال سبيكولوس مع الكراميل وبور سالي، ونكهة أخرى بالقهوة اللي ديجا وجدتها هنايا كما كتشوفوا، واللي غادي نفزك فيها إن شاء الله هاد الكاتو كويير اللي معروف في جميع المغازات لي مغازان. وغادي نحتاج كذلك شويه ديال غادي نحتاج 4 البيضات، 40 غرام ديال السكر اللي ديجا عبرته، وشويه ديال لافاني من الاحسن ليكيد، او لا ممكن حتى تستعملوا لو سكر فاني، دونك استعملوا اللي عندكم في الدار، و 250 غرام ديال لا ماسكاربون. دونك هادشي اللي كاين. قهوه رانا قلتها لكم، فوالا هادو هما المقادير، والبيض رانا عزلت البيض على الصفر. Donc on va commencer par battre les jaunes d'œufs avec le sucre semoule. On va essayer de les mélanger un petit peu comme vous voyez ici. On mélange bien. On essaye de bien mélanger également sur les côtés. Dès qu'on voit que ça a été bien mélangé, on va par la suite rajouter un petit peu de vanille. Donc comme vous voyez ici, un tout petit peu de vanille. Et on continue de mélanger le tout. On mélange bien l'ensemble. Donc كما كتشوفوا انا خلطت السكر سنيده مع البيض ديالي، زدت عليهم شويه د لافاني. Puis ensuite, je vais rajouter la mascarpone à ce mélange d'œufs, de sucre et de vanille. Je rappelle que ici, j'ai utilisé 250 g de mascarpone. Encore une fois, vous n'êtes pas obligé d'utiliser les marques que j'utilise. Vous pouvez utiliser n'importe quelle marque de mascarpone. Donc, je rajoute la mascarpone sur le mélange et je vais par la suite battre le tout jusqu'à l'obtention d'une texture bien crémeuse. Il faut bien les battre, les œufs avec la mascarpone, pour obtenir une texture bien crémeuse, comme de la crème. Il faut vraiment, ça va vous prendre 5 à 10 minutes. Donc déjà, comme vous voyez ici, j'ai déjà une belle texture, mais il faut continuer 5 à 10 minutes environ jusqu'à l'obtention d'une crème qui va monter un petit peu en volume. Je continue cette opération et je reviens avec vous. Donc هانتوما كتشوفوا انا كنخلط هاد لا ماسكاربون ديالي مع البيض والسكر ولا فاني اللي درت من قبل، وخصكم تطلعوهم مزيان، يعني ماشي غير تخلط لكم تقولوا صافي، خصكم تطلعوا مزيان هاد لا ماسكاربون حتى تولي عندكم على شكل كريمه. دونك انا غادي نطلعها، نبقى نطلعها في واحد 5 حتى 10 دقائق، ماكسيموم 10 دقائق، ومن بعد غادي نوريكم كيفاش خرجت ليا لا كريم ديالي في الريزولتا فينال. يلا بقاو معايا.
Donc si vous êtes courageux, vous pouvez bien évidemment utiliser un fouet manuel et donc faire cette opération. Ça prend 5 minutes. Donc il a ما كانش عندكم الدراب الكهربائي بطبيعة الحال ممكن تستعملوا الدراب اليدوي. Donc maintenant que j'ai terminé, je vais mettre de côté mes jaune d'œuf et je vais commencer à fermenter les blancs. Je reviendrai tout à l'heure à la fin pour les refermenter encore jusqu'à l'obtention d'une crème. دونك انا دابا غادي نطلع البيض ديالي. هاد الصفر حركته صافي غادي نخليه جانبا. غادي نعاود نطلعو شي شويه في الاخر منين يكون البيض ديالي واجد. دونك نتوما كتشوفوا غادي نطلع البيض ديالي. هاد العمليه كتستغرق 5 حتى ل 10 ديال الدقائق ماكسيموم وتيكون البيض ديالنا جاهز. كنتوقفوا ملي كنشوفوا انه صافي تقال. انتما كتشوفوا وطلع الفوليوم ديالو مزيان. دونك صافي دابا غادي نرجع للصفر د البيض وغادي نعاود نضربو. انتما كتشوفوا حتى كتكون عندي على شكل كريمه، حتى كيولي على شكل ديال لا كريم. هذيك لا ماسكاربون كتقال مع هذاك الصفر ديال البيض. Donc, comme vous voyez, là, j'ai obtenu une crème qui est quand même relativement épaisse et qui tient bien au niveau de... Donc, qui tient bien. Et il ne me reste plus qu'à incorporer délicatement les blancs d'œufs dans les jaunes. Donc, d'abord, ما بقى ليا إلا ندير هذاك البياض ديال البيض اللي وجدتو نديرو في هذاك الصفر بشوية بلا ما نحرك بزاف. ونحاول ندخل الماكسيموم ديال الهواء باش ما تطيحش ليا هاد لا بريباراسيون اللي انا وجدت. هانتوما كتشوفوا القوام كيفاش داير ديال الصفر ديال البيض، راه قاصح مزيان والبيض رانا طلعته مزيان. دونك يلا على بركه الله غادي نبداو نخلطوا هذاك البيض ديال البيض. نديروا شي شويه ديال البيض البيض في الصفر ونحركوه بشويه وعاد نضيفوا النص الثاني اللي بقى لينا.
rajouter des fraises pour la saveur café. Donc si vous avez des framboises, ce sera aussi bon. Donc نزدت شويه ديال الكراميل وبيغ سالي للنكهه ديال السبيكيلوس وزدت شويه ديال الفريز للنكهه ديال القهوه. الا عندكم لي فramboises حتى هو راه كيجي زوين. ما بقى لي الا نقول لكم بالصحه والراحه وما تنساوش تابوناو في القناه ديالي وتبارطاجيو لا فيديو مع الاصدقاء ديالكم. N'oubliez pas de vous abonner et de partager la vidéo avec vos amis. À bientôt, au revoir dans une prochaine vidéo.